CNF hi kan rak huat ngai hna cu. Thantlang hi myo a si le si lo kha ka van hliah deuh lo kei cu. CNF hi an rak dirh ka hrawng kha si. Zeicah tiah cun kan huat hna tiah cun cu lio cun ral tuk zong a um lo cu. Ral an tu lo. Ral khi Hakha hrawnghrang zong khin dah an um rua ka ti. Zei ruangah dah CNF kan huat hna tiah cun kanmah Thau khua le Bungtlang kan nau le pawl, kan fa le pawl a cheukhat pawl ruangah in si. An hong le kan khua chungah khan, Bungtlang khua chungah, Thau khua chungah khan CNF kan si hi an ti le meithal hna tho an puah cu. Cuticun an duh paoh khan an kan lal hnawh tuk le. Cu ruang cun CNF hi kan khua chung chuak zok hna seh ti hi kan rak duh tuk. Atu i SAC ralkap he hin an um dan hi ai khat bantuk ngai khi a si ka ti. Atu lio ah hin CNF, CB, CNDF ti maw pawl atu pakhat pakhat media chung hin ne ali si e, ali si e ti khan ti le nihin ni tiang hin aho hi a hmaan hnga timi hi a thleidan awk hi kan i harh ngai. CNF a ṭanhmi nih cun kan hmaan an ti lai, CB ṭanhmi nih kan hmaan an ti lai, sinain an chimmi kha lih a si le biatak si kha hohmanh nih kan thei lo. Anmah tu nih cun ka lih a si ti le biahmaan a si timi kha an i thei ko lai. Lih chim thiam nih cun mi hi an tei ko. Sinain an van i ruah ṭhan tikin anmah le anmah ral hmung bantukin anmah le anmah hmanh hi an hmai an i khap la lo ti hi ka ruat. Lih timi nih hin ram a hruai kho lo. Dinfel lo timi nih hin ram a hruai kho lo. Lih timi cu dinfel lo a si. Din lo ahcun ram hruai khawh si lo. Kan pa Hre Lian pa nih a rak ti tawnmi phung a chim paoh ah hin Thaumi nan lung i fim uh, seihnam chinh ṭha, nun chinh ṭha an ti. Nan nun hi ṭhin uh ti hi a rak kan chim lengmang mi si le. Nun hi ṭhin khawh a si. Seihnam cu a fual tuk ahcun chin khawh, a chin tuk ahcun fual khawh a si. Kan nun zong hi hiti deuh hin siseh ti mah te nih cawn khawh kha a rak si. Cucaah cun atu ah, a donghnak ah atu kan fale rian nan ṭuanmi hi thil ṭha ngai a si ti hi ka ruat. Thil ṭha ngai si ko, kan ral nan doh cuahmah mi si. Paul nih Galati a ngan 6 a hme 9 a timi cu thil ṭha tuah kha ngol hlah uh, nan ngol lo ahcun a theitlai nan zun caan a phan te ko lai a ti. A theitlai kan zun tikah khin cun kan ram a dam te ko lai. Sinain kan ram a dam zongah dinnak a um lo ahcun, felnak a um lo ahcun, kan pale hna, kan ule hna chan lio bantukin dinnak, felnak a um lo ahcun, Kawl ngian kan ken i Kawl te nih muhta mapa lingga machaw an ti. Lih lawng te hna i kan i hruai ahcun kan miphun a ngan a dam la lo, kan ṭhangcho kho lai lo. Phungthluk bia a ngan 4 a hme 34 ah miphun a lianngantertu cu dinnak a si tiah a ti bang. Kan fa, kan naule nih kan miphun ṭhangcho seh, lianngan ve seh ti kan duh ahcun dinnak le felnak hi i tlaih u law, a ding lomi nan si ahcun nan nun ṭhin uh, dinnak tu kha fek tein i tlaih uh ti hi tuzan caan ah nan sinah tlawmte ka chim.